Corona akarwi tongmani jorao haphangni saklaijakmungni gosiya karwino Agartala ni khungni marriage hall o hor kuthuk jora panda cholikha. A pandao thangwi dakti daktino joto samungno mwthakna bagwi dagimung rikha Saltang hangkorni hangkor naikolnai Doctor Shailesh Kumar Yadav. A patimung patikha 2021 bisini 26 April salmario. A jorao corona ni marini khamao khiklaina bagwi dagiphangni bwkhaktwi saklaimung rijakmani horni damchini ulo hinkhe jotono nogo ma tongnai hwnwi. 2021 bisini 20 April salmario haste gwnangwino Chief Secretary ni bwkhaktwi Disaster Management Act phnangjakmani. A Act o saklaijakmani tongmani horni damchini yagulo mungsa social contact bai kwrwngjak samung wngwi manglak hwnwi. Phiyaba 2021 bisini 26 April salmario dagimungno gosiya karwino Agartala ni Gulab Bagan tei Manikya Court Marriage Hall o panda songkhajakha. Abo hai patimni koktwma manmani logi logino Gulab Bagan Marriage Hall o thangwi sogwikha Saltang hangkor naikolnai Doctor Shailesh Kumar Yadav. Aro horni damchisao thangwi wngwi tongmani joto samung bwtangno mwthak riwi rikha bo. Aboni yagulo thangkha Manikya Court o. Aro bo DJ tamwino panda khlaijagwi tongmani. Aro bo Doctor Shailesh Kumar Yadav ni dagimung bai khe joto samung bwtangno logi logino mwthagwi rijakha. A patimungo Doctor Shailesh Kumar Yadav no kebengwi kaitham mamla khlaijakha. A jorao High Court o patimungno twiwi Doctor Shailesh Kumar Yadav no kebengwi mamla khlaikha Manikya Court o kaijaknai bwrwini bupha Swapan Kumar Deb tei Gulab Bagan o kalai pandao pondit wngnai Sarbananda Jha. Tei kaisa wngkha tongkosong lukurokni hamkraini bagwi a mamla khlaikha kerong mwthangnai Bhaskar Debbarma. O kaitham mamlano thansa khe twiwi High Court o saklaimung khlaijakna chengkha. Sal kwdwkma o mamlao koklam khlaijakmani yagulo High Court ni Division Bench o kaitham mamlao Doctor Shailesh Kumar Yadav no mungsa chaya kwrwi hwnwi saklaiwi rijakha. Kaitham mamlano kharij eba batil khlaiwi rikha High Court ni Division Bench. A bench o tongo High Court ni Chief Justice Arindam Lord. Phasalo Doctor Shailesh Kumar Yadav ni bwkhaktwi joto mamlano saklaikha kerong mwthangnai Samrat Kaur Bhowmik. একটা মামলা করেন স্বপন কুমার দেব, যে ওই মানিক্য কোর্ট যে বিয়ে বাড়ি, সে বিয়ে বাড়ির পাত্রীর বাবা। আর একটা করেন সর্বানন্দ ঝা, উনি হচ্ছেন গোলাপবাগান ম্যারেজ হলের পুরোহিত ছিলেন। আর একটা করেন আইনজীবী, এটা ছিল public interest litigation, সেটা করেন আইনজীবী ভাস্কর দেববর্মা। তো এই তিনটে মামলা একসঙ্গে ট্যাগ করে হাইকোর্টে দীর্ঘ বছর চলে। 2021 থেকে মে মাসের 3 তারিখ করা হয়েছিল মামলাগুলো। মে মাসের 3 তারিখ থেকে শুরু করে আজকে পর্যন্ত, আজকে 2024-এর 22শে মে, আজকে হাইকোর্টের ডিভিশন বেঞ্চ রায় দিয়েছেন। ডিভিশন বেঞ্চে ছিলেন আমাদের চিফ জাস্টিস মহামান্য শ্রী অপরেশ কুমার সিং এবং জাস্টিস শ্রী অরিন্দম লোধ। তো ওরা দুজন জাজমেন্ট দিয়ে শৈলেশ যাদবকে এই তিনটে মামলা থেকেই অব্যাহতি দেন এবং তিনটে মামলাই খারিজ করে দেন। Khorchatai kwlaio, a khungni marriage hall o a salo je patimung patikha, amo ha kotor gwnangwi social media rokni bisingtwi belai kheno viral wngkha. Ha kotor tei haste gwnangwino patimungno twiwi kwbangma koklam achaikha a jorao. Bureau Report, Kokkhorang.